Pantes, Bu. Hah? Pantes. 100 kilometer. Ibu puniki membantu luar biasa kiprah beliau Sadurung acara puniki mamargi, lugrayang titiang ngastiti mantuk ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Kaping ajeng mantuk ring Bapak Mangku, sané wangiang titiang, taler luwawi wénten Ketua Paseban Bangli Pak John Babe, sané kusumayang titiang. Sapunika taler mantuk ring semeton keluarga besar iriki sané wénten ngrauhin kadi mangkin, sané kusumayang titiang. Kaping ajeng titiang ngaturin suksmaning galah mantuk ring para semeton iriki sareng sami, duaning sampun ledang mapaica galah, sida titiang rauh ring acara semeton iriki sareng sami jagi ngaryanang upakara sawa geni pitra yadnya Ibu Mangku Yudani sapunika. Titiang malih pisan ngaturin suksmaning manah. Titiang puniki sareng sami wantah saking paguyuban Drama Gong Lawas sapunika. Wénten semeton pragina Drama Gong Lawas taler sané rauh kadi mangkin, taler semeton titiang sekaa tabuh niki sareng saking Bangli taler rauh kadi mangkin. Gumantiné pangrauh titiang kadi mangkin wantah ngaturang doa kénten ring Ibu Mangku Yudani, duaning Ibu sampun mamargi ngriinin ring titiang, ninggalin titiang sareng sami iriki. Gumantiné pangrauh titiang pastika sampun ngrestitiang dumugi pamargin Ibu Mangku sajeroning jagi mamargi nyujur sunya loka mangda sida ngamanggihin pamargi sané antar, sida landuh nyujur sunya loka sapunika. Titiang sareng sami niki saking paguyuban Drama Gong Lawas rumasa kagiat pisan kénten. Tur maning marasa kehilangan. Duaning titiang manahan, titiang marasa Bu Mangku puniki wantah sosok seniman drama gong sané sampun legend, sampun maestro sapunika. Titiang usah uninga ring Bu Mangku, inggihan yasa kertin ragané ring drama gong sampun, napi ustah, mamargi saking suwé pisan kénten. Menawi yén nénten iwang titiang sampun 40 warsa sasampun lintang, mamargi Bu Mangku sampun nabdabin parindikan drama gong sapunika. Mawinan titiang sareng sami riki marasa kehilangan pisan sapunika. Sios ring punika, boya ja titiang kémanten, titiang ring paguyuban drama gong marasa kehilangan kénten. Menawi itu yén titiang manahan sajebag jagat Bali, masyarakat Bali, menawita makéh merasa dukita, merasa kehilangan ring sosok Ida sapunika. Titiang ring Paguyuban Rama Gong Lawas puniki, Ibu Mangku Yudani wantah silih sinunggil panglingsir titiang, gitu. Ida makéh ngicénang titiang piteket-piteket semangat ring titiang sareng sami ring paguyuban. Mawinan titiang merasa kehilangan pisan, gitu. Inggih, para semeton iriki ring puri iriki. Pangrauh titiang kadi mangkin, titiang nénten makta bebaktan, gitu. Titiang wantah makta doa, tur maning manah titiang sané susrusa, gitu. Siosan ring punika pinaka pangéling-éling titiang ring paguyuban sareng ibu taler ring keluarga makasami iriki. Ring galah kadi mangkin titiang jagi ngaturang piagam penghargaan, gitu. Sapunika taler wénten samatra punia tali dukacita, gitu. Punika wantah pinaka jatu, gitu. Yén titiang ngamanahin atur-aturan titiang kadi mangkin puniki, saihin titiang ring yasa kirtin Bu Mangku sajeroning ngajegang drama gong, menawita nénten wénten pikonehipun, kénten. Kémaon titiang sareng sami puniki meled manahé, mangda atur-atur titiang puniki sida anggén titiang parisasat bunga, mangda wénten anggén titiang, ngrestitiang Bu Mangku sajeroning ngungsi sunya lokané, kénten. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, Sang Palatra Ibu Mangku Yudani, sida ngamolihang pamargi sané becik, tur sida digelis masikian ring Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi sapunika. Inggih, wantah kadi punika titiang mrestiang mapangatur mantuk ring Pak Mangku, taler ring keluarga makasami iriki. Iring, napi wastané, ikhlaskan mangda selascaryang sareng sami, taler pasemeton sareng sami iriki, taler keluarga iriki. Duaning niki wantah pamargin Bu Mangku, kénten. Taler pikayun Ida Sang Hyang Widi Wasa, iraga sareng sami iriki nénten prasida jagi namakin, jagi ngwalatkara sapunika. Wantah pakayun Ida Sang Hyang Widi Wasa, iring ikhlaskan kepergian beliau, kénten. Sios ring punika taler titiang nénten lali nunas geng rena sinampura, ri sajeroning kahuripan Bu Mangku titiang wénten parilaksana utawi pepineh sané nénten becik. Taler sajeroning titiang ngrauhin kadi mangkin ring parikrama kadi mangkin wénten paribasa titiang sané nénten manut, wénten sauh atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura, kénten. Inggih, wantah kadi punika titiang mrestiang matur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Pak Mangku, taler Pak Gedé, taler semeton keluarga sami iriki, kadi raos titiang sané wau, sios ring napi wastan niki piagam penghargaan titiang taler wénten ngaturang punia samatra tali dukacita, kénten. Puniki wantah pinaka jatu, kénten, nggih, kanggéang sawéntené, kénten. Puniki pinaka cihna pasawitran praketan titiang sareng Ibu Mangku, nggih. Kurang suksmaning manah, inggih, kaledangan iratu sareng sami sampun prasida ngrauhin, tur maning sané pinih utama inggih punika micayang doa ring titiang madué rerama dumadak, sangkaning doa Ratu sareng sami masida raris antar ring sajeroning pamargi, titiang taler ring galah sané becik puniki gumanti nunas geng sinampura menawita ring sajeroning pagubugan titiang madué rerama wénten sané nénten manut ring sajeroning pikayun, titiang nunas banget sinampura. Kaping ajeng titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas, gitu. Ring rahina sané mangkin, ring galah sané becik puniki titiang ngrauhin riki ring purin Pak Mangku, purin Ibu Mangku Yudani sapuniki. Titiang ring paguyuban Drama Gong Lawas puniki gumantiné wantah ngaturang doa. Ngaturang doa, turut berduka cita, mungguing pamargin sapaninggal Ibu Mangku Yudani, ninggalin titiang sareng sami ring paguyuban Drama Gong Lawas, gitu. Titiang puniki wantah pamarginé ngrestitiang Ida Bu Mangku Yudani mangda sida antar nuju sunya loka, gitu. Bu Mangku Yudani puniki wantah silih sinunggil panglingsir titiang ring Drama Gong Lawas. Bu Mangku makéh pisan ngicén titiang piteket semangat ring titiang sareng sami ring paguyuban Drama Gong Lawas sapunika. Duaning punika titiang sareng sami niki merasa kehilangan pisan ring sosok beliau, gitu. Bu Mangku puniki yén nénten iwang titiang ngemanahin, napi wastan nika, pidabdab ragané jagi mikukuhan Drama Gong Lawas puniki sampun mamargi kurang lebih 40 tahun, 40 warsa sané sampun lintang, Bu Mangku sampun nyarengin Pak Mangku nggih, Pak, nggih. Indik jagi mesti wastané midabdaban Drama Gong Lawas puniki, ja. Makawinan titiang ring paguyuban merasa kehilangan pisan. Samalih titiang mengapresiasi kawéntenan Bu Mangku sareng Pak Mangku puniki ring galah kadi mangkin titiang, napi wastan nika, menyampaikan penghargaan, penghargaan wénten piagam penghargaan sampun titiang sampaikan wau sareng pihak keluarga, Pak Mak Jero Mangku, nika pinaka apresiasi saking titiang generasi muda taler ring paguyuban Drama Gong Lawas, indik, napi wastan nika, yasa kertin Bu Mangku ring jagi ngrajegang Drama Gong. Oke, ke depan pesan-pesan terhadap generasi muda untuk melestarikan. Inggih, harapan titiang ke depannya gitu, ring generasi muda, ring seniman-seniman Drama Gong sané anyar utawi sané sampun wénten. Titiang banget pisan mapinunas mangda para semeton sareng sami, napi sané, sida mituut wénten pamargi sané Bu Mangku rikalaning pentas ring Drama Gong. Sampun nénten prasida titiang malih, napi wastan nika, ngwewehin duaning, napi wastané, rikala pentas nika Bu Mangku nika betul-betul menjiwai semua karakter. Beliau puniki kan karakter multi peran gitu, nggih. Pertama, séling titiang ragané Putri Manis gitu. Putri Manis suésan mungkin berpasangan sareng Pak Mangku nggih. Putri Manis. Risampun kasuén-suén dados Prameswari gitu. Taler wénten peran dukuh. Semua dilakukan dengan penuh penjiwaan. Dialognya luar biasa padatnya, apalagi ajakan sedih. Beliau tuh luar biasa. Di harapan titiang ring paguyuban Drama Gong Lawas, dumugi kabénjangan wénten malih Ibu Mangku Yudani, Ibu Mangku Yudani sané siosan yang bisa, gregetnya luar biasa dalam mengajegang seni budaya drama gong niki. Pak, kalau untuk di drama gong ini yang satu angkatan sekarang masih ada berapa banyak yang pemain-pemain lawas, Pak? Ya, menawi seangkatan beliau wénten beberapa juga, wénten Pak Moyo, Ida Bagus Raka Pujana, Pak Nyoman Supadma, taler wénten Pak Nyoman Subrata, Aji Perak, taler wénten yusané mungkin menawi seangkatan sareng Ibu Mangku gitu. Akéh taler sané wénten kari. Kalau Bapak ke sini tadi sareng pemain-pemain drama gong lawas ada sekitar 20-an tadi yang ikut ke sini ya, Pak? Ada lebih, lebih. Selain dari pemain sendiri juga ada dari penabuh juga ya, Pak, ya? Penabuh sekaa gong paguyuban drama gong lawas, kebetulan sebagian besar juga dari Bangli, sehingga sebagian besar mereka bisa datang ke sini untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Ibu Mangku yang begitu luar biasa tulusnya beliau terhadap paguyuban kita, memberikan semangat terhadap tiang di paguyuban drama gong lawas ini luar biasa gitu. Beliau sangat aktif sekali juga di, kita kan punya WA group, punya WA group, aktif sekali beliau. Gitu. Pak, paguyuban drama gong lawas ini bakal ada pentas lagi nggak sih, Pak, untuk kedepannya? Kita yang akan datang ini? Ya, pertama, ini kan tersangkut masalah biaya juga. Tapi kita sudah ada rencana sebangkin sebagai ulang tahun paguyuban drama gong lawas yang jatuhnya 17 Desember. Ini baru rencana, semoga Ida Sang Hyang Widhi bisa memberikan jalan sehingga akhir Desember kita bisa kembali melakukan pentas di Art Center. Padahal ampura nggih, titiang sampun wénten pangrencana. Ibu Mangku sareng Pak Mangku jagi ngiring titiang masliahan ngayah ring kala niku kénten. Niki ten titiang ten makawinan kagiat pisan, kaget terkejut, Ibu Mangku sudah meninggalkan kita duluan. Itu sangat, makanya kita merasa sangat kehilangan sekali. Ulang tahun keberapa yang tanggal 17 Desember? Ulang tahun kedua. Kedua, ya. Ya, itu pentas kita perdana ulang tahun yang pertama tanggal 17 Desember. Mungkin boleh dibilang sebagai era kebangkitan drama gong gitu ya. Mungkin semenjak itu drama, bukan kita, apa namanya itu, menjustis bahwa itu dari kita, bukan sih. Cuma titiang merasa 17 Desember itu setelah itu merupakan era kebangkitan drama gong lagi kénten. Dalam hal ini, kami merasa bahagia dan senang hati menerima dari kita. Ke depannya, paguyuban itu besar maju. Yang Terhadap penghargaan yang diberikan seperti apa, Pak? Mungkin, Pak, tanggapannya, Pak? Dengan penghargaan yang diberikan, kami juga merasa bahagia karena itu akan bisa dipakai lama. Di samping itu juga ada yang merupakan uang yang saya pergunakan dalam upacara ini. Tiang wénten iriki ring rumah almarhum Ibu Mangku Yudani iriki ring Bangli, melayat iriki bersama teman-teman di paguyuban drama gong lawas. Titiang merasa kehilangan titiang. Riantukan Bu Yudani niki sampun sué ngiring titiang ring sekaa drama. Jadi beliau sangat luar biasa membina anak-anak muda, terus lembut sekali sebagai permaisuri niki tiang kagum dengan beliau. Jadi benar-benar tiang merasa kehilangan dengan wénten kadi mangkin niki Bu Yudani niki dumugi polih genah sané utama nyujur sunya loka sapunika. Ya, keluarga yang ditinggalkan mangda tabah dalam menghadapi kehidupan. Kénten. Inggih, awanika tiang ten panjang matur niki. Dumugi acara selanturipun mamargi becik. Sampun sawang. Bisa deh, bisa. Aji pinaka akasa ditu mula patemon. Tiang nyujur ni madan adiatma. Ibu ninggal titiang. Uduh, Ibu. Dados lasané sangan Ibu. Ningalin makadi titiang okan-okan ibu. Wah. Margi ibu mawali. Titiang maka pratisentanan ibu, maka okan ibu, cucun-cucun ibu sareng sami, wantah nunas icayang, mogi lanus ibu nyujur sané kawastanin sunya. Ya sayang titiang sinamian. Kémaon sampunang ugi nyén ibu, jeg sédané kémaon kayunan ibu. Cingak-cingak pratisentanané sami, okan-okan ibu, cucun-cucun ibuné sami kari alit-alit ibu. Wah. Mogi sida titiang lantung. Inggih, dumadak dumadik makadi titiang okan ibu. Sida pacang nglantur napi sané gumanti kamkam ibu, duké saking ring utamané nyejerang limaken sané kawastanin Sri Drama Gong. Yasa kirti ibuné lintang. Yén manah-manahang titiang nggih. Yasa kirtin ibuné ring sajeroning maprawerti ngajegang né madan seni budayané sampun kalintang kamanahang titiang ibu. Maka sami sampun sida maripurnayang. Yén dados cutetang titiang maka sami sampun sida antar, sampun sida paripurna bilih-bilih. Ri kenjekan kadi mangkin, paguyuban seni drama gong lawas sampun sida mapupul maka sami. Ri sajeroning pacang ngrastitiang pamarginipun nyujur sunya loka. Para kanti muang sentana. Inggih. Para pamidara, sapunika taler semeton titiang sami sané gumanti wangiang titiang. Pirang aturé mangké. Ri kanyekan kadi mangkin raris, wénten minakadi atur titiang, lédang-lédang Ratu, para semeton mirengang daging atur i katunan kadi mangkin. Nah. Selak Kanjeng jani jumah. Yén dadi kapusida, wani ngidih kapin cening ajak makejang. Yadiastun ibu suba ninggal anggané déwa makejang, selegang-selegang ragané déwa né jumah, manyama braya, makanti masawitra apang melah. Apa asal asih asung. Ri sajeroning gumanti matingkah malaksana ngamadiang sané kawastanin Tri Kaya Parisudané ring sajeroning maprawerti, mangda sida cening nyujur pikayun sané paras paropa sarpana iya kadi asapunika nyen cening. Mapan sampun panamaya. Ibu sing ngantos bin mani bin puah. Mapan jani suba panamayan ibuné bakal ngalahin ragan déwané. Ibu ningalin nukta nangun yasa. Kéwala pangidih bapa, pangidih ibu, pang sanget kapining déwa. Da nyén cening nyebetang. Réh ni matilar to tuah badan kasar ibu nyén cening. Yasa kertin ibuné, da ni patut patempang ibu. Dini di mercapada, dini ring sajeroning maprawerti cening. Durusang ibu mamarga. Ratu. Siap pramangkin-pramangkin senyap angkihan ibuné. Nilar las lalis ibu nilar. Kadi titiang ibu kari cenik-cenik ibu. Magi polih genah becik. Inggih pangajap yata pinunas titiang I Perti Sentana. Dumadak dumadik ibu amor ring acintya sang palatra sida nyujur sané kawastanin genah sang sangkan paraning dumugi. Manut wasanané lintang. Mugi wastu ibu polih genah sané becik, manut kadi sancita karma wasanan ibu sané sampun lintang riki ring mercapada ibu. Mangabakti ibu tan surung. Kémaon taler pinunas titiang. Titiang riki ring mercapada, maka okan ibu, cucun ibu sampun ngrastitiang anggan ibu, ibu taler mangda nunas icang ragan ibuné mangda becik polih genah sané sanang utama. Titiang sadia ngalinturang. Inggih makaluir pidabdab yata pikangkang ibuné ngenénin indik seni drama gong, titiang misadia pacang nutugang nglanturang sapunapi daging pikayun ibu. Drama seni mugi sida ngalimbakang. Inggih makasami gumanti mapangajap Lamakané seni drama gong lewat puniki paguyuban drama gong lawas sapuniki sida pacang nglimbak tur maning sida sané kuasang lestari. Ya. Om Santi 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 Om. Ini sangat tinggal mugi kalau kajian.